Hliamin atin at Zawh Loh, record Siamtu, Lalrinzuala. Ziaktu, red wheelchair. Kan tunlai zoram titi lo lampang deu. Kan zoram titi tling phatur ni si. Kan zoram fachuam ni mai turangai. Klumte athira kan thirmek. Aizawl FC fachuam. Harsatna tam takara India captain Suanvor. Ahun lai pheichon India tan khel chunga. Cristiano Ronaldo le Messi tenen. Ramtan gol khung tam lama intlar thlatrin. Ama apoina ngai san Sunil Chetri record Indian player zinga season khata gol khung tamber ani na thai siat saktu hi Mizo ramin I League club kan nei chhun le I League champion me po lo ni to Aizawl FC in ramdang striker lak po ngai tilawa an rin ngam Lalrinzuala haw nar hi sership tlangwal Republic veng Aizawl a khosame kania a thorim ra ngai singtu harsatna ina tukdal Zawh Loh chanchin then khathi ron Thailand ka du ani Mizo club chunan ti Zawh Loh chiange gol akhung mol mola hun harsa ata chan him boka Mizo footballer chonom tak tak dang te chu phaya khel to an ni fura nakina soizela kan khekriang tin kan thre thang to boka kumlano pangte ani laya tanga in khel thiam tak ania India club zinga in real ball na thale football ngai na tu te ta na nga event om tak Bengaluru in sang ni som pasari chovela an club ta na player base om zan na an ron neya rol thar mai ma lani se in petling chhozelin final trial chu Punjaba nei turania heti lai kumsom parukmi tlangwal toy tirte chher thei chongchong kumsom parukmi rin zola chu labang bo takle thlenna tur thapo muzo lovin sikho mun thiang lim thlenina mangin apal chhomop mopa hemi china ringot po hian kan tunlai thang thar sof tak tak te tan hian entawn tlak atlingot mai Mizo ten in fiamna kan ngai nat ber chu football ania Rinzuala chu final trial a po chuan tling chhozelin Bengaluru hi I League kan khel lai khan Aizawl anon kal thina India club thasang rang kan lo mu ve thei thina ni an player le staff an lak dan vel te kha mumal big reu hian kalo thra thina kalo ngai sang ru thei le Rinzuala an record a thai chiat sakta Chetri khel ngei po kan lo mu ve thei pha boka thanle na na thlan om tak Football Club Bengaluru Academia aom lai hian apa le auten an boral san hlau maya puitling tiala chiar thei tak tak lo rol thar tan chuan nam sang sang nena in elna kara tor thia ma har le ang chuwa chapa Rinzuala tan van doina ala top mai lawa football players che tan mel malian ti an soi thin players tam takerer ti top tu khup Hliamin ala tlak bok le zel boka tuna a record holder lo nita a goal scorer pianga record thar ni zel mai Rinzuala hian ngai tu athui vong vong sang anga ngot ta veng footballer hliam tam tak chol hlen thlen tu in tlak buak ma se a thiam na mu mai thei ani lo Bengaluru youth team atangin Kerala club tha gokula ma zom zui le a Rinzuala chu beidong du reng reng lo amo phurna a hria mo phurna alangama anu howin chungten a hlotlin hun an ngak ti hria ma se gokulam senior team in elna sang bera hun chang tam lavin Kerala league te theihloh lopa Kerala league a po hian gol thun a chhulchhuak lo ani pathian point mani in tranpuya be thin te chu a tranpui thin an tia Rinzuala tan bultran thatle na rem chang ni thei turin Mizoram Premier League Club Singa Veng FC chuan Gokulam atang hian an ho chhuaka Rinzuala tan thataka football a khel le na turin kola eng tran done moti mek lain thim thu ani lo thlenna mai chau ani si Singa Veng FC tan a khel tran don chau tin Hliam pui pokin abo boy le ta a club tan po khel hlei theilovin in elna chu nolama alo kir thei troka a khel chuna ero a khel thle thungani Aizawl FC chon lo mu mai lovin an langal chat maya a club thar tan hian gol thun zui mol molin Aizawl FC chu I League club ania foreigner striker kan mu fo thin a season khatna tual chung li ka che thle ma se ama hi pumro lian tak le om khau tak ani silawa kami mal ngai dan chuan a che dan vel chu mu mai la Mizo striker che thatak kan nei manglo awangin mak kalo tiang reng hle ani makkati na chon makmin ti tir tel tela Rinzuala zong a form khermai ama ngai min ril danin I League season khatna a I League B ka khel somnia sompanga thunin he season a hian ram sang sang atanga player man to tak tak team dangin an solut chungin gol thun tam lama pathum na hial ani phaboka tun kum som panga vel chungin
Cristiano Ronaldo le Messi tin an thun tam thei ema mani level zel hi level harber ani thina I League season khata goal som panga thun thei chu neblo takani I League a Sunil Setri record a khum ngal zat boka Indian Idol record khum thei Mizo tlangwal ani phei chu aizola ala chenga kan la mu phak hi kan vannei le ani player hlut na chhut tu te chhut na po a hlut zong chu 1 crore ani ta hem maya 1.71 crore apun bel le to bok a thok rima ati mai ngai lowa gol thun thei viau e tilo hian chian te ne na tho ho dan athiam ema aman po amak lawe a season ni na ero team angin hun duam tak an man thum ani lawa I League season chan ve chung chu Mizo hlanga an khel ba ka hliam le in theihloh na a thleng na sa hle a rinzuala point thlop na adong thatok ti chiang reng mai season ni na hian a fak om na deuh mai chu a season khatna kha chuan hliam pui lo tur hrep to ania gol thun thei viau ma se an sor dim hle ti a mu theya hun puma khel lo anei nual mai season ni na ero ama aina fit thata ema a thorim tur jiamin ngai tu atira a pau khauna a beidon du lo na zong te ka kangai sang hle ani beidon na tham chu atong chiang alom vai chu mingma sa le top nei thin an nia Lalrinzuala lalbiak nia ti in ada mai thina lela ma chon ropui takin apa ala choi moi zel hi moina ka aludang dai ka ti khop mai season ni na chon lama namdang defender le goalkeeper tin anon zombel chawa team in tlak pumpel tumina beina sa hle a season fu tak su kan ti theilowang heti chung hian rinzuala chuan goal thun a chhulchhuak lova goal som pali lai athun ani a goal thuna piang in record tharania a khelna club Zawh FC chu I League la khel chun zom zel thei turin a chan him boka a goal thun dan hi tarlan dan ain an lo thina wangin ama ngei ka zotani Zawh FC tan khel som nga palia goal som li pani a thun thu min hril boka aturu khop mai player thadang statistic khan en chin teu kan Mizo tlangwal mabak eng tak turu zia in muang ti hian ka soi ve thin rinzuala chu alang sar don lawemo ti po in aron score ball a chan to chuan khoya pe tur nge ti a hrengal thin tin tuna chuan India ram club lian hrang te hel ron anita a phailam chanchin bumui te phei chuan India ta na khel tura an du thu an chhuak hial thin ma se India kalphung hi adang lama mel thar kan mumo hle season thara chuan ISL league lian le poisa tamna kan mu to nge herin oma kutling nge in sum thiang hlim a tumruhna awangte a thorim na le in sum theina awangte a bei fan na awangte in hlo thatak anei to tura bei sei ani India kor hachunga kan mu ngei kadu sakpui hle rinzuala karon soya ama chau lo po Mizo thalai mani thorim ra ngei seng tam takan oma ingai sang war zelang u a chelai siam tha in a thalai i choi moi tel bokang u miang